Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí de ontará beggín bála asó. Aññí yó bála así, alhamdulillah. Fotóme aññí yiántu ekkán baçí gorí mazé gónzing likkíya. E gónzing gánor nam ki yián añára saiyúm. Gónzing gánor nam óiye de anatomy, Bangla mazé yó anatomy. Anatomy hoódde yián ki hoódde hotá gánore añára nisor gín foríle cúndor gorí buzí fariyúm. Tóile yiántun ziyán eggúa aññí tebol maijjé, tebol yiánor bútore ekkán Ingilíc leká asé de, yiánoré age añára ekká gorí forí saiyúm, ki likké hoiyóre foríle añára incállah buzí zaiyum buzí ki e ziníccán ki. The science by which we learn about the structure of the human body is called anatomy. The structures of the human body is made up of the following. Yián óilde Ingilícor uccaron. Yar fore asé de yián óilde yiántun ze tebol marir, tebolor bútore ze lekágan asé, yián óilde Bangla leká, yiánoré ki likké de yián ekká gorí añára age forí saiyúm. যে বিদ্যে পাঠ করে আমরা মানবদেহের গঠন সম্পর্কে জানতে পারি, তাকে অ্যানাটমি বলে। যার দ্বারা মানবদেহের গঠন তৈরি হয়, তা নিচে উল্লেখ করা হলো। Ehón añára Ruáingga hotár mazé ki hoiyúm hoilé, yiántu fotóme Ingilícot de Banglar mazé ekí hotá, tarfore aññí ekkán Ruáingga hotár mazé ekku cúndor gorí buzái dibolla cestha gorír. The science by which we learn about the structure of the human body is called anatomy. Hoitó sádde zibá sáinsor báca loiyóre añára cíkit fari maincór gar hísta ókkolor structure ókkol, mani structure mani yó cóñço cóñço part ókkolore, maincór cóñço cóñço gar part ókkolore cíkit fari, yiánoré bóle anatomy buli hoi dhake. The structure of the human body is made up the following. Hóde maincór part ínoré nisor gín loiyóre toiyari gorá giyé. Héntolla yiántu hóde যে বিদ্যে পাঠ করে আমরা মানবদেহের গঠন সম্পর্কে জানতে পারি। Ze bidda, ze part foriyóre añára manúicor háyar tukurar babute zani, íbaré তাকে অ্যানাটমি বলে, íbaré anatomy buli hoiyaré hoó de. যার দ্বারা মানবদেহের গঠন তৈরি হয়, ziínor duara maincór háyat srísti goijjé, তা নিচে উল্লেখ করা হলো। Híinoré nisottú mani ki formai diya giyé, formai diya giyé mani buzái diya giyé, hoi diya giyé, héen hoddé. Tóile yar nisottú añáráre ki likké de yián ekká gorí añára sai. Yar mazé, Bangla mazé nembe 3 diyaré, yiántu furi gorí leká asé de eçé. Bangla mazé leké de kuc, Ingilícot leké de cell. Añárar hotár mazé hoitó sailé, eén ekkán cúñço híssa, ze híssa gánoré añára suké sailé saá no za, microscope sára, endilla ekkán gar híssa. 2 nombor mazé likké de, kiyén goilé só, ontará añáttun aró bála gorí buzíba, añáttun aró bicí fonná foijjó de manúic táigibou. অঙ্গ এবং তন্ত্র। অঙ্গ এবং তন্ত্র hoódde yiánoré Ingilícot organ and system. Organ and system mani, organ mani yó ekkán hísta, and system mani ekkán ki, mani ki hoitó sádde yiánoré, system óile ekkán giyaré hoódiriya. Ódde system oré hoó otóba ekkán system hoilé ekkán Ruáingga hotár mazé hoitó saidde óile, mani ekkán bani toiyari goré de héndilla fudun ódde hoi ekkán part oré system hoó. Zendilla niki, mani mone goró, ki hoi, ati, hoilla, gila, beggín mile ere feto, héndilla ekkán mani zemon, añára zibá faní hái de ekkán cic asé, otóba hána hái de ekkán cic asé, hána hái de cic íbattú hána íba hoikká zar, keén or, keéngorí hozom or, endilla uggúa system oré system hoó né. Tóile 3 nombor mazé leké de, kiyén goilé, osti. Osti mani óilde añçíre hoó de bone, bone ore hoó de né. Tóile 4 nomboror part óiye de, 4 nomboror goi de kiyén goilé, condi. Cóndi hoilé mani zibá añára ki hoi, joint, mani zura hoi, eriya zura. Tóile 5 nombor liké de pecí. Pecí mani añára zibáre añárar gar gusto hén hoi, maskel, mani gustor lá buli estemal goré. 6 nombor mazé rokto, rokto mani blood, blood mani añára zibá lou hoi ar estemal gorí ibá. Baade 7 nombor hoódde boikker gothón, boikker gothón mani chest structure, sinar ziyán ki asé, structure asé, sinar ziyán ki asé, yíanoré hoó. Cáztontro, cáztontro mani respiratory system, respiratory system mani niyác féla, niyác ana zana goré de ze ekkán system asé, yíanoré respiratory system hoó. Tóile yar fore 8 nombor céc, 9 nombor mazé asé de forifaktontro. Forifaktontro mani digestive system, digestive system mani zibá añárar hozom óde ekkán mani ki asé, halol, kanun kaida hozomor niyontron raké de ekkán mabola asé de yá system, yíanoré hoóde digestive system. Mutrotontro mani urinary system. 10 nombor mazé mutrotontro mani urinary system, zibár nam fecákore niyontron goré, fecákke hoddúr gorá foribó, keén goríbo no foribó, yíanoré raké de ibáre hoóde urinary system. Tóile endilla aró becá beci system ókkol asé, system ínoré añí next video mazé share goríyum. Tóile hás gorí yíanottún añárar anatomy hoóde, añárar mul anatomyr mani óiye de cúñço cúñço mani ki hissá ókkolor namoré zanonor mani óiye de anatomy. Gar hissá ókkolor babute zanonor mani óiye de anatomy. Ar gar haiyagínoré ei iín dóiyaré toiyari goijjé yá, kiyón goilé cell loi toiyari goijjé, organ and system loi toiyari goijjé, éçe bone ó asé, joint ó asé, muscle ó asé, blood ó asé, chest structure ó asé, respiratory system asé, digestive system asé, urinary system asé, héndilla aró becá beci system ókkol asé. Tóile acá gorí de e hotágin buijjó ontará. Tóile e hotágin buijjó de óile endilla dhaktori fonnar video ókkol faibálla buliyó ontará añár zibá GS Hasan Chowdhury Facebook page asé ibát, ar RBT Shahidul Hasan channel asé de ibár mazé subscribe gorí de ar follow diyaré añár mazé tákiba. Aijjar video de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.